De yián ekkán nebire Cainar nebiye ósi raikké, zaito no de. Tóile ósi raikké zaito no de. Hítarare uwaiccá mari feledde. Tarare uwaiccá mari feledde. Goilto no de. Filipinot zaito no de. Amerikaye Filipinore modot don sa en hoiye. Filipinore modot goron sa, añára Filipin beci tokolifot en hoiye ar. Fóti fóti Cainaye hoódde tui eçe aggalai no dis. Oin tuli no dis. Ki gora foré, rin añí hoi fari. Ebbe niza. Yián hoiccé de bole zare ba yián buddí itattú bol ola lokiye no mate hoiddé. Ekkán Filipinor nebi, hoto nebi, nebi híyanore ósi raikké Cainar nebiye. Diyan tinnan nebi ósi raikké. Yiáno to bockorom bonduk asé, dor dor bonduk asé, uno to asé, ósi raikké. Ar ekkán zaáñs e Filipinor ekkán, óde military zaáñs ekkán hána dito aiccé. Hána diyé. Hána diyé, zettóran dibar ettóran diyé, diyé no de. Uitará sairé dahottí ósi raikké de, durottí durottí zaito no dedde. Ítara aiyóre zaáñs yiánore zulum goijjé de yián dekíle, tuáñrattú kissú yad táibo. Bol hoóde cisín endilla de niki, en hoi. Kiyólla hoó né? Arkanor zobinor mazé Mogor ata dec loiyóre de tuáñra uggúa dec loaiba Mogor ata, héçe zaiyóre ARU ye hókumot goríbo goi. London, Amerika, Rohingyar ziín hodún, Kiristan faldi hodún Musolman asé de yá, íine zaiyóre, héçe zaiyóre Mogor fóti zaiyóre hókumot goríbo goi. Yián goltir sáñte biccác no goijjó en hoiddé, goltir sáñte biccác no goijjó en hoiddé. No óibo, no dibo, biccác no goijjó en hoiddé. Filipinot Cainaye zendilla zulum gorédde ín dekíle gorom faní maijjé de manúic tinzon mori giyói, duizon doriyat furi mori giyói, fañs zone hoitó sar, tinzon kúlasa goríyore hoór. Toi gorom faní mari aina, toi hondilla espide gorom faní maijjé en hoódde óile hoitó raa nai. Toi Moge dec azad goríbo, hítarar maa baf fuain sain áraiyóre tuáñrare hókumot goittó dibo? Ó boóñc ókkol, tuáñra hodún boóñc né? Soó gom gorí Filipinore ki gorédde yá. အာဏာကျောက်တန်းအနီး ဖိလစ်ပိုင်ထောက်ပံ့ရေးသင်္ဘောတစ်စင်းကို တရုတ်ကမ်းခြေစောင့်တပ်က မီးသတ်ပိုက်နဲ့ထိုးခဲ့တဲ့အတွက် ဖိလစ်ပိုင်တပ်ဖွဲ့ဝင်သုံးဦး ဒဏ်ရာရရှိခဲ့တယ်လို့ မနီလာအမျိုးသားလုံခြုံရေးအကြံပေးက တနင်္ဂနွေနေ့မှာပြောပါတယ်။ Second Thomas Shoal ကျွန်းနားမှာ ကျောက်ချရပ်နားထားတဲ့ ဖိလစ်ပိုင်ရေတပ်သင်္ဘောတစ်စင်းအတွက် ရိက္ခာလာပို့တဲ့အချိန်မှာ စနေနေ့က အဲ့ဒီလိုထိပ်တိုက်တွေ့မှုကြောင့် United May 4 သင်္ဘော အကြီးအကျယ်ထိခိုက်ပျက်စီးခဲ့ရတယ်လို့ ဖိလစ်ပိုင်အစိုးရကပြောပါတယ်။ တောင်တရုတ်ပင်လယ်ပြင် ရေပြင်နယ်နိမိတ်အားလုံးနီးပါးကို သူပိုင်အဖြစ် တရုတ်တို့ကပြောဆိုနေတဲ့အတွက် ဖိလစ်ပိုင်အပါအဝင် ရေပြင်နယ်နိမိတ်ပိုင်ဆိုင်ကြောင်းပြောဆိုထားတဲ့ အခြားတိုင်းပြည်တွေနဲ့ပါ အငြင်းပွားနေတာပါ။ ဖိလစ်ပိုင်အမျိုးသားလုံခြုံရေးအကြံပေး Faní hondilla tese mare soó. ဖြစ်ရပ်ကြောင့် ရေတပ်သင်္ဘောသားသုံးဦး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရခဲ့ကြောင်းပြောပါတယ်။ ကမ်းခြေစောင့်သင်္ဘောပေါ်မှာ ထိခိုက်ဒဏ်ရာရခဲ့တဲ့တပ်သားတွေကို ကုသပေးခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့လို့ ဘယ်လောက်အတိုင်းအတာအထိ ထိခိုက်သွားသလဲဆိုတာကိုတော့ မပြောပါဘူး။ မတ်လ 5 ရက်နေ့တုန်းကလည်း တရုတ်ကမ်းခြေစောင့်တပ်က မီးသတ်ပိုက်တွေနဲ့ထိုးပြီးတော့ တိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့အတွက် United May 4 သင်္ဘောသားလေးဦး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရခဲ့ပါသေးတယ်။ ဖိလစ်ပိုင်နဲ့ အပြန်အလှန်ကာကွယ်ရေးစာချုပ် ချုပ်ဆိုထားတဲ့ အမေရိကန်နိုင်ငံကတော့ တရုတ်တို့ရဲ့တိုက်ခိုက်မှုကို ပြစ်တင်ရှုတ်ချထားပါတယ်။ အစိုးရကပြောပါတယ်။ တောင်တရုတ်ပင်လယ် Second Thomas Shoal ကျွန်းနားမှာ ကျောက်ချရပ်နားထားတဲ့ Yián abbar saibolla diyé de gom gorí. Faní, gorom faní maredde ibár mazé aina báñgiyóre hoçé zaibo fán lager. Soó sai. ဖိလစ်ပိုင်အစိုးရကပြောပါတယ်။ Deikkó né? Iíne hána dito giyé de. Ítarattú kún nai de niki? Hawar diyane tinnane maredde, aina taina, uorolla dhar medhar beggún báñgi zedde. Soó. Ósi táikke de, ikkátti dak farí zaito no dedde. Soó, nebiye maredde. Hondilla tese faní mare, ziyántu mare, yíantu báñgi zar goi diya soó. Deikkó né? ကုသပေးခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့လို့ ဘယ်လောက်အတိုင်းအတာအထိ ထိခိုက်သွားသလဲဆိုတာကိုတော့ မပြောပါဘူး။ မတ်လ 5 ရက်နေ့တုန်းကလည်း တရုတ်ကမ်းခြေစောင့်တပ်က မီးသတ်ပိုက်တွေနဲ့ထိုးပြီးတော့ တိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့အတွက် United May 4 သင်္ဘောသားလေးဦး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရခဲ့ပါသေးတယ်။ Iín endilla goríyore. ကာကွယ်ရေးစာချုပ်ချုပ်ဆိုထားတဲ့ အမေရိကန်နိုင်ငံကတော့ တရုတ်တို့ရဲ့တိုက်ခိုက်မှုကို ပြစ်တင်ရှုတ်ချထားပါတယ်။